Bueno, ya llevamos un ratín subiendo, subiendo, baxemos del cuetu de la Horcada y ahora vamos bordeando la pista y vamos a aprovechar que ya van cerrar les pistes, ya son casi les 5 de la tarde, que ye la hora a la que cierren les estaciones d'esquí, y vamos ver l'atardecer d'ata pacherín en el Tres Mares, que ye esi picu d'ehí. Ya veréis qué guapu va tar. Bueno, ya tamos llegando. Ahí lu tenemos. A ver si llegamos a la hora. Ya tamos mui cerca de la cumal, pero espero que nos dé tiempu a ver esi atardecer, que parez mui, mui prometedor, como podéis ver. Agora sí que ya tamos prácticamente na cumal y debo decivos que estos últimos 50 metros fueron los más complicaos de tol día, porque, a diferencia de too el resto de nieve que fuimos encontrando, esto taba duru, duru, mui duru, mui duru, mui duru. Y nun teníamos crampones, entós tardemos un cachín en subir equí y casi nos perdemos esti espectáculu tan guapu que tenéis equí. ¡Bienvenidos a Tres Mares!